Chciałem dzisiaj Wam opowiedzieć o moim najbardziej takim skomplikowanym projekcie, czyli bębnie, który wykonywałem w sumie dość długo, bo ten projekt trwał prawie rok czasu i to jest taki kolor, który powstał, nazwijmy go Crazy Cosmic Violet Artist. Na czym polega to Crazy i to Artist, to zaraz opowiem. Mianowicie sprawa tutaj była dość skomplikowana, ponieważ klient, który zamówił ten kolor, miał w głowie dokładną barwę, dokładny odcień tego fioletu, który tutaj widać i bardzo chciał, żeby to był dokładnie ten kolor. No i właśnie moja praca polegała na tym, żeby dobrać go idealnie i odtworzyć na bębnie, ale nie wiem, czy wiecie, jak działają takie mieszalnie kolorów. One opierają się na wzornikach kolorów i tam macie takie kwadraciki z kolorami, no i musicie sobie jakiś wybrać, ale akurat na tych wzornikach zawsze było coś pomiędzy. Nie było tego koloru, który on chciał, bo on chciał taki właśnie kolor, żeby był taki po prostu żywy. I zrobiliśmy to w ten sposób, że on wykonał wydruk komputerowy tego koloru, który mu się podoba, no i my ten wydruk zawieźliśmy do profesjonalnej mieszalni kolorów, i oni spektrometrem dobrali ten kolor dokładnie, pobrali to do komputera i ta jakby mieszalnia wytworzyła jego taki customowy odcień, który tutaj jest widoczny. Więc to sporo, powiem Wam, było pracy i sporo też próbek przesyłania w to i we w te, czy to jest ok. No i też następnym krokiem było dobranie tych maziajek, nazwijmy to, czyli tych takich ekspresjonistycznych kresek. Bo już taki projekt wcześniej robiłem i klientowi się bardzo on podobał. Chciał po prostu go tylko trochę zmienić na swoje kolory. Takie kolory swoje, powiedzmy, zespołu, swoje firmowe. No i właśnie było to tak, że ja wykonałem kilka próbek, które wysłałem klientowi. Zresztą potem będzie taki filmik, który będzie to pokazywać. I on jakby zaakceptował w końcu jakąś tam finalną wersję, bo robiłem to na takim mniejszym tomie najpierw, potem przenosiłem to na większe. I tej roboty było sporo, bo to jest perkusja od 8, od 6 nawet, 8, 10, 12, jeszcze była 14, 16, 22, więc taki bardzo, bardzo rozbudowany zestaw. Zresztą 6 wykonywaliśmy pierwszy raz w Polmudzie na zamówienie. Taka wyszła kochana malutka. I dobraliśmy kilka po prostu kolorów, które będziemy nanosić tutaj i to było wykonywane taką farbą olejną vintage'ową jak od Matejki, ale tutaj w Polmudzie lubimy rzeczy vintage'owe i ta farba została tutaj nanoszona. To było tak nanoszone powiedzmy stopniowo, czyli najpierw nanosiłem te ciemne kolory na wszystkie bębny, potem nanosiłem tutaj, czyli są takie fiolety różnego rodzaju. Potem nanosiłem różne takie kreski niebieskie, różne odcienie i do tego te białe, które stanowiły jakiś tam powiedzmy taki dość mocny akcent, aczkolwiek dominantą, która tutaj jest, no to jest ten powiedzmy fiolet w środku, czyli on tutaj jak jest trochę jak taka lawa, która się rozlewa do tego czarnego, ale to też jest taki ten biały, powiedzmy, kolorem, który ma skupiać troszeczkę tą uwagę i ożywiać ten bęben. No i to taka powstała taka ekspresja, powiedzmy,
która trochę wchodzi w taki styl też pop art, bo jest trochę minimalnie też wchodzi taki kicz, ale no, mam nadzieję, że to jest ten dobry kicz. I tak mniej więcej tydzień czasu zajęło malowanie, albo nawet półtora, dorabianie tych kresek i to wszystko rosło w oczach i też cały czas kontaktowałem się z klientem, robiłem poprawki, bo on mówił, że chciał więcej mieć tego, mniej tamtego, albo żeby było gęściej, więc w sumie razem ustaliliśmy to, jak to ma wyglądać do końca, żeby nie było tak, że ja coś pomaluję, daję już gotowe i nagle jest jak znacie tą taką scenę z Kevina sam w domu, kiedy on się ogolił i właśnie dotyka swojej twarzy tym płynem po goleniu, robi tak no to klient bardzo się bał, że właśnie tej sceny, że on dostaje coś gotowego, co w ogóle nie było konsultowane i że to nie będzie mu się podobać. Więc jakby codziennie żeśmy byli na czacie i codziennie mu pokazałem postępy i on codziennie to konsultował. Było to takie dość intensywne, ale myślę, że efekt bardzo mu się tutaj spodobał, zresztą tak to przedstawiał. No i potem to woskowaliśmy na świecąco. No i teraz jest kilka warstw, to zostało wypolerowane, złożone w całość i możecie ten piękny model 1 oglądać teraz. Klient jest zachwycony tym efektem, no bo jest dokładnie to, co on chciał tutaj, bo ważny jest właśnie w pomodzie ten kontakt, czyli ja cały czas tworząc jakiś instrument wysyłam na Messengerze, czy tam w WhatsAppie, SMS-ie, cokolwiek ktoś tam ma, postępy z prac i ktoś może w każdym momencie zastopować albo coś dodać, odjąć i powiedzieć, że mu się to nie podoba, albo by chciał coś innego. Więc perkusja teraz jest, idzie do pakowania i do wysyłki do klienta a ja zabieram się do robienia filmików.